Mwese abakunzi b'imbonesha kure GCTV turabaramukize twongera tubaha ikaze muri ano makuru yo kuri uyu wa 19 Gitugutu umwaka wa 2021. Amakuru y'uno musi akabagizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Niger yarakiriwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi ku kigo cy'indege Melchior Ndadaye harejo hahise igenekerezo rya 18 Gitugutu umwaka wa 2021. Muraza kubikurikirana mwano makuru. Ishirahamwe Opedade Burundi ryatanguye kuri uyu wa 19 Gitugutu uruganda ku rwego rw'igihugu rwo gukangurira abakenyezi b'imboneza kugira bagwanye ugufungura nabi. Ibirori byo kugurura uru ruganda bikaba byatewe iteka na nyine cyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Murabikurikirana mwaya makuru. Tubafitiye kandi umutumire adasanzwe uno munsi mu mwanya inkuru imwe ukwayo. Umukuru w'igihugu ca Niger Haji Hadiza Bazoum yashitse mu Burundi ku muhingamo wo kuri uyu wa 18 Gitugutu umwaka wa 2021. Akaba yaje kwitabira uruganda ku rwego rw'igihugu rukangurira abakenyezi baserukira abandi guhagurukira rimwe mu kugwanya gufungura nabi. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi akaba yagiye kwakira mugenzi we ku kibuga cy'indege cya Bujumbura citiriwe Melchior Ndadaye, aho yaraherekejwe n'abakenyezi babashikiranganje, abakenyezi bubatse n'indongozi z'igihugu hamwe n'umukuru w'igisagara cya Bujumbura. Uru ruganda ruzotegwa iteka na nyine cyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi ejo aho bukera igenekerezo rya 19 Gitugutu ruzotuma abafata ingingo bose baje hamwe kugira bige ivyo kogwa ubu no muri kazoza, maze ibijanye no gufungura nabi bituzwe mu Burundi. Abazokwitabira uru ruganda bakazoba bagizwe n'abakenyezi b'indongozi ku rwego rw'igihugu ndetse na mpuzamakungu. Tukabamenyesha ko inyuma yo kwakira mugenzi we ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, ibirori bikaba byabandanirije aho ishirahamwe Opedade Burundi na Fondation Bonne Action umugira neza bikorera. Umukenyezi w'umukuru w'igihugu cya Niger akaba yeretswe bimwe mu bikorwa ugwaruko rw'abarundi rukora, yongera yagirwa ibikorwa birangurwa n'aya mashira hamwe. Umukenyezi w'umukuru w'igihugu cya Niger akaba kandi yahawe utuganuke dutandukanye na mugenzi we. Ishirahamwe Opedade Burundi ryatanguye kuri uyu wa 19 Gitugutu uruganda rwo ku rwego rw'igihugu rwo gukangurira abakenyezi b'imboneza kugira ngo bagwanye gufungura nabi. Ibirori byo kugurura uru ruganda bikaba byatewe iteka na nyine cyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Iyi nkuru tukaba twayitohorejwe na mugenzi wacu Godefroid Nunzubumwe, tuyishikirizwa na Ponsier Sibomana. Ishirahamwe Opedade Burundi rihurikiwemo n'abakenyezi b'indongozi iharanira iterambere ryatunganije kuri wa 19 Gitugutu uyu mwaka uruganda ibujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi. Umushitsi adasanzwe yari Hajiya umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Niger. Ubwo ruganda rukaba rufise icivugo kivuga ngo bakenyezi b'imboneza duhaguruke tugwanye ufungura nabi mu Burundi. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye akaba yani nawe arongoye iryo shirahamwe yamenyesheje ko ishirahamwe Opedade ryihaye ihangiro ryo gutuza bimwe biboneka ikibazo cyo gufungura nabi na cane mu Burundi, narijya ko risanzwe rifasha ibigo by'imfuvyi kandi ryiyemeje gukaririza ubwenge abandi bakenyezi b'indongozi. Mwomenya ko urwo ruganda ruzomara iminsi 2 maze ibizokwigirwa hamwe akaba ari guhanahana ivyumviro n'abakenyezi b'indongozi, kurabira hamwe ibijanye n'imifungurire ku isi yose na cane mu Burundi, gutsimbataza ibijanye no gufungura neza n'ibindi. Naye mugenzi we Hajiya amenyesha ko ikibazo cyo gufungura nabi ari kibazo gihanze isi yose, gutyo rero ko twese dukwiye kukigwaniriza hamwe. Yongeye ko kandi ko abanyanije barajushinga nico kibazo cyo gufungura nabi, ariko leta y'ico gihugu yarashizeho umugambi wo kugwanya gufungura nabi ifashe mu mugongo n'amashira hamwe adaharanira inyungu za politike. Nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yakengurukiye iryo shira hamwe ko ryatunganije ico gikorwa. Ati muduteye intege natwe tugiye kwitanga turiziganya mu kugwanya gufungura nabi mu Burundi. Icyo gituma ntabwo yukeza abazanye icyumviro na cyane nyakubahwa umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi hamwe n'abagize ishirahamwe Opedade
igisata c'Uburundi. Kubona umukenyezi yagize mwiwe iki kibazo ni ikimenyetso gikomeye mu gihugu kizotuma umwe wese ahari atagifata minenegwe. Ku ruhande rw'uburongozi bw'igihugu n'intege muduteye bizotuma twitanga tutiziganya kugira ngo mu gihugu c'Uburundi ntihagire indwara zivuye gufungura nabi zizosubira kwibonekeza. Ega n'akamaramaza kubona turi mu gihugu twidoragoza mu gufungura hanyuma tugafungura nabi kuko utamenya canke uko bifata minenegwe. Aha mu Burundi koko biraboneka yuko atanzani hari mugaba benshi bafungura kugira ngo buzuze inda gusa bibagiye gufungura ibyo kurya bifasha amagara yacu. Nivyo turabizi ntitubideha. Abarundi baratwirije mu mugenzo w'uko utwo kurya turyoshe tugenewe abatware n'abakire gusa, kubera mu gihe c'ubukoroni bavuga bati amagi, amasoro, akanyama, uturyoshe twose twashirwa abatware. Bica bituma Abarundi batangura kwinubira ibiryoshe bakibaza ko ari ivy'abakire gusa. None rero ibihe vyarahindutse, ntawamahandi n'akabande, ibihe vyarahindutse. Uwe utangure gufungura neza kuko si ivyo dukeneye. Mu Burundi twigura ivyo kurya vy'ubwoko bwose. Nico gituma imbere yo kurangiza nagira ngende n'abatekereye impanuro zimwe mbona ko ari inkoramutima. Ku bushikiranganji bw'amagara y'abantu n'ubujejwe uburimyi n'ubworozi turabasavye kongereza imboga mu gukurikirana igisata co gufungura neza, mbere kw'izina rya leta bakorane mu gushinga mu mavuriro yose igisata kibijejwe, gutyo bikingire n'abenegihugu ibibazo biturutse gufungura nabi, twese tugire amagara meza. Ku basanzwe bashyigikira Uburundi mu bisata bijanye no gufungura, tubasaba kubandanya bafata mu mugongo ibisata bitandukanye basanzwe bakoreramo kugira ngo dusezerere burundu ibijanye no gufungura nabi mu Burundi, maze abenegihugu bagire amagara meza, gutyo bitabire ibikorwa vy'iterambere. Ku bakenyezi bose mwese muri rusangi, cane cane mwebwe imboneza, tubahamagariye gufata umurimo w'ikibazo cyo gufungura neza. Karatsinda ni mwebwe musanzwe mubijejwe mu miryango, turabibona kandi ico gikorwa ntimwakidehukako kuko niyo serugo nari nubwo bavuye ku kazi, uwa mbere yiruka akora mu gikoni usanga ari umukenyezi. None ico kibazo mugifate mu minwe kuko nimwe muca mumenya ingene babandi badufasha baba babiteguye. Nimumenyere rero gutunganya neza ibijanye n'imfungurwa, ingene bazivanga, uravye ubwoko bwazo n'akamaro kazo mu mubiri, gutyo Uburundi bwose kugira abenegihugu bakomeye biteze imbere kandi baterera mu guteza imbere igihugu. Ni wa mwanya wagenewe umutumire hano kuri plateau y'imbonesha kure JCTV. Nowe Irankunda tukaba tumuhaye ikaze. Turabahaye ikaze mu bigo vya JCTV. Mwakoze kudutumira. Ego murashobora kwidondora abariko baradukurikirana. Murakoze cyane. Jewe nitwa Staninga Ndakomana, ndumuyobozi ajejwe kumenyesha makuru no gushigikira abatanga kori, ndi n'umuvugizi w'ikigo kijejwe gutoza amakori n'amatagisi OBR. Ikigo canyu OBR kiraherutse gushiraho uburyo bwo korohereza abadandaza bakora urudandaza ndengambibe mu kubamenyesha amakuru y'ibidandazwa bashobora kwinjiza canke bashobora gusohora hanze. Mbega ubwo buhinga bwaritabiriwe n'abadandaza bose nabo vyega?
Murakoze cyane ntangure mvuge intumbero yo gushiraho rujya rubuga ikigo obere gifatikanije n'abasanzwe nabo dusanzwe dufashanya mu vyerekeye iterambere twarabonye neza yuko abadandaza bakora urudandaza njabukambibe bafise ingorane yo kutamenya novuga nti ama procedure ingene ibintu bigenda ugasanga nk'umuntu ariko arafatanwa amakamyo y'amavoka avuga ngo yajanye ngo muri Kenya cyangwa ngo yajanye muri Tanzania canke abantu bagafatwa bafise novuga isombe canke ibindi ikawa bayijanye batubahirije amategeko niho rero twavuga tuti uri kuraraba ingene n'isi iriko novugira isi ingena amakuru ahanahanwa ku isi ni vyiza yuko rero abo bose bipfuza kugira urudandazwa ndengambibe gwari go gose yuko boshirirwaho urubuga rubamenyesha ingene aho bategerezwa guca kugira ngo bashobore kuronka impapuro zankenegwa kugira ngo bakore urwo rudandazwa bisunza amategeko batariko barafatwa kubera baciye mu makosa naho rero twashiriye ico urwo rubuga rwagiyeho mutimbega gwaritabiriwe kwitabirirwa ntawovuga kuko haheze imisi mike menga sinzi yuko ari na amezi 3 arahera ahubwo turiko turafashanya kumenyesha yuko urwo rubuga ariho ruri namwe bwamenyesha makuru turabasaba yuko modufasha kumenyesha abadandaza yuko hariho urubuga ngurukana makuru aho ushobora guca kugira ubone ivyankenegwa kugira ngo ushobore kuja bukana ikidandazo cawe hanze canke ushobore kuja hanze utiriwe uraribwa ya mahera twita ngo amakomisiyo abakomisiyonere bakubwira ati amahera y'umure angana uku kugira nje kukuzanira iki no kuvuga rero ni muri ya ntumbero yo gukora ku mugaragaro mu kigobera cyo tuvuga tuti reka tubishire ahabona ayo ma procedure yose abadandaza bakeneye bayabone bayibonere ubu rero ntituragira isuzuma ngo turabe uko bagwitabiriye ariko uri kuraraba nk'igihe turushira habona uwo muno wita mbere ni nk'umuhora ego ni portail d'information commerciale sur le Burundi nibaza igihe tushiraho mu uri kuraraba ivyashikirijwe n'abaserukira abadandaza bari muri amashira hamwe SFCIB za Prodeco Akobune n'abandi baravuze yuko bije ari ikintu kije hageze kubafasha ubu rero tuzogira isuzuma turabe by'ukuri abariko barakoresha ubwo buryo hanyuma turabe n'impinyanyuro zikenewe murakoze ego turamaze iminsi tubakurikirana muraca mu mazi iminsi muriko muraca mu mashure mu marise atandukanye mushiraho ico twokwita amaklebe mwise ami fiscal mbega ubwo buhinga muriko mukora ivyo muriko murakora mubona bizogirira inyungu nki obere mwiteze iki muri kazoza kuri abo banyeshure bazoba bari muri aya maklebe murakoze cyane si inyungu si ku kigobe kuko ivyo dukora byose ni ku nyungu y'igihugu no kuvuga rero tumaze kwiyumvira yo tumaze kubona ingorane duhura nazo ingorane kigobere gihura nazo mu gutoza amakore n'amatagisi aha ngomba kuvuga nk'abantu bakora amafraude canke bagomba kunyuruza amatungo ya leta biciye muri amakore n'amatagisi twasanze ari vyiza cyane yuko hobaho programme yo kwigisha abantu gukunda igihugu biciye mu kuriha neza amakore n'amatagisi no kuvuga rero abarundi barayamaze bati igiti kigororwa kikiri gito twasanze aha mu Burundi urabona urudandazwa umuntu wese dufate umenga kudandaza n'inzira yoroshe cyane gose niko abantu bibaza umenga niyo nzira yoroshe gose ku buryo n'abananirwa n'amashure abiga amashure maremare canke abatayiga maremare n'umurimo wugurukiye bose kudandaza
ari naho hava kuriha amakori n'amatagisi kudandaza gukora business gushinga mahinguriro biraboneka neza yuko ari umurimo ujamwo abize n'abatize abafise amashuri magufi n'abafise maremare tugaca rero twibaza tuti uwoja kugorora abo bana kugira ngo ababwire ineza yo kuriha amakori n'amatagisi bakiri batoya batahura ivyo bariko barakora kuko hari umuntu ahunga amakori n'amatagisi agahunga kabisa canke akaza gutanga ibiturire canke sinzi ntiyoroshe imirimo ariho hahandi usanga turiko abakozi b'ikigobere bariko barahana abo bantu naho rero tuca tuvuga tuti aba bana tubabwiye neza yo gutanga amakori n'amatagisi tukababwira ikibi kiri mu gutariha amakori n'amatagisi abo bana bazokura bari bagize bateguye neza mu mitima mu gihe bagiye kudandaza canke bakoze imirimo ibazanira inyungu bategerezwa kuriha amakori n'amatagisi gutyo ntivyoroha ntibazokwirirwa barahotorana n'abajejwe gutoza ayo makori n'amatagisi ni mu ntumbero rero yo gukabura mu mitima y'abana mu bwenge bw'abana ugwaruka kugira ngo bakure bagororotse ntibakure babona yuko guca mu bintu wabi ari yo nzira yo gutunga ahubwo bakure babona neza yuko ahubwo gukorana na leta ugaca ukakura uzi kubahiriza amategeko y'igihugu burimwo yuko ari yo nzira nziza yo kugira ngo ugire ico no twita business yawe iyo ari yo yose ikuzanira amahera kandi wongere urihe neza amakori n'amatagisi utari kurabe baguzwa niko abarundi tubivuga utinyegeza atacutinya atangorane nimwe ufise niyo nzira rero irashe twavuze tuti reka duce mu gwaruka kandi turabona neza uri kuraraba abana duhora tugirisha ibiganiro n'amahuriro nabo n'ubwo gwaruka hari abaza batubwira ati je byaramfashije ati narafashije no guhinduka bo mu muryango wanje ndababwira neza hari abantu baba fraudere ndafasha bamaze kubona umenga umwana nawe nyene ugwaruka avuye ku ishuri kabisa agakarira umuvyeyi canke inarume canke senge wiwe amubwira ati kutariha amakori n'amatagisi nturi kurandonderera ineza wewe kuko ayo makori n'amatagisi niyo leta ikura mu migambi amakori n'amatagisi niyo ahemba abakozi none je kazoza kanje bibaza yuko kari hehe uri kugira ibintu vy'amafraude ati bakaca baza bavuga ati ntabara ntuturege muri obere ati tugiye kuza turaca mu nzira zizwe barafasha rero barafasha niyo jwi ryacu nibwo Burundi bwejo ni naryo jwi ry'ikigobere muco no kwita service de qualité murakoze ego tubashimire cyane kubona mwatwitavye muri kino kiganiro nitwe tubashimira murakoze cyane kubona mwaduhaye akanya twizeye yuko tuzogaruka ego kandi turabashimiye cyane bimwe bivuye ku mutima hama ikiganiro umutumire cyahariwe umutumire kigarukiye hano nibaza yuko tuzosubira guhura mu kiganiro nk'iki ku munsi w'ejo murakoze ni no kuri iki kiganiro cyiza cyane turangirije ko amakuru y'uno munsi tubamenyesha ko iki kiganiro cyashyizweho kugira ngo abatari bake baronke akaryo ko kumenyesha ibyo bakora tukabamenyesha ko imbonesha kuri JCTV mushobora kuyikurikirana ku mbuga ngurukana bumenyi haba kuri Facebook, YouTube, Twitter ndetse na Instagram naho ubutaha